Tingugan Banwaan. Tingugan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, kumpadre Nald. Utangon ko na mo pagkatapos kayo ni ibawi mo na then kung na kita mag-wind up na Nasa linya po, standby muna all units diyan sa luwas, standby all units. Makakahuro niya tungo niyan si Sir Ryan Altavano, kung hindi ko nasasala, admin officer at pardon my being forgetful na. Si Sir Ryan Altavano kan Provincial Health Office kan Albay. Sir Ryan, good morning. Thanks for taking our call. Welcome po sa programang Tingugan Banwaan sa DCGB. Okay, good morning po Tabi, Mr. Pio Fernandez, at yun man po sa Satuya po mga naghihinanyog ang DCGB. Diyos Marinal daw po Tabi sa Indoga po. Opo, Sir Ryan, Tabi, tawan tanin prioridad, ining so claims man baga po kan sa tuyang mga health workers under PHO, ito bagang sa special risk allowance sa irarom kaining operasyon kan COVID-19. Ano po ang estado, may na-release na kita o ano ang dapat na sunodon man agad kayan dakul po so mga nagpaparaharapot na kahaloy i-release, an iba di ito na na-release, and an iba kadipisil mag-release na Tabi, Sir Ryan. We will be listening. Go ahead, Tabi. Opo, so medyo kaya mabusisi as in maproseso po ang pag-release kay ining sa tuyang pigaasahan na SRA para lamang po duman sa mga qualified health workers. Kasi bako man po Tabi gabos na mga health workers naraon sa tuya po mga hospital ay makaka-receive po kay ining SRA kasi po kita nagsusunod lamang po duman sa guidelines na pinagpaluwas kang Department of Health. Kaya very specific po kaya ang guidelines ng Department of Health na ang makaka-receive lang po kaini ito pong mga health workers na igwaning direktamenting contact sa pag-care, pagtauning support duman sa COVID positive, probable or COVID positive na pasyente. So ibang mga health workers na di man po talaga nagkapot kan mga COVID positive, di man po talaga sila makaka-receive kang SRA. Kasi ini pong SRA, kumbaga, giri dagdag lang ini, na benepisyong pigtatao, ngunya na igwa kita ng pandemic. Dagdag ini duman sa regular na nare-receive po kang mga health workers na pigaapod na hazard pay every month. Mm-hmm. Okay, so sa madaling sabi Tabi, Sir Ryan, nagakaperang punto duman sa imong ipigpaluwas na primero, bako ini fundo kan gobyerno probinsyal. Fundo ini hali sa DOH na ikadua igwanin kriteryang pinagsusunod na bako man ipig-iimponer mo, bako pig-iimponer kang PHO, bako pig-iimponer kang probinsya, kundi pig-iimponer kan gobyerno nasyonal kung paano ang pag-release kaan duman sa ikatulo qualified susog sa criteria kan DOH Tabi, Sir Ryan? Ayun po Tabi, tama po yun Sir P, yung pigsabi mo. Ini po pondo halik pong national under bayanihan plan. Siyempre, sinda po so nagtao kang kwarta or sindaan matao kang kwarta, sinda man po ang nagdetermina pisay ang dapat na tauan kang kwartang itataon nila. Na iyo man po iyan ang pigsusunod ni. Base duman sa guidelines na sa inda pong pigpaluwa. Ay, opo. Now, following that premise, igwa na po kitang mga na-distribuhan, naka-receive kayan na mga health workers under sa provincial government of Albay, Tabi, Sir Ryan? Timingon po Tabi sa imong apod na Mr. Pio. Pigahalat lang po Tabi na kumbaga makas-advance sa kwarta sa probinsya. Within the day, kung mai-withdraw ito sa bangko, ma-release po ang special risk allowance para duman sa mga qualified health workers po. Iyan. Kan sa tuya po mga district hospital. Iyan ang mainit-init na barita ko niyan si Ryan. Naghahalat na sa napalan kamo kan release sa bangko. Opo, kasi natapos naman po natapos na sa payroll, na iproseso na i-cash advance naman po siya. So naghahalat na lang po na mai-withdraw sa bangko. Oho. So, tibaad lamang po ngunyan maghapon kasi dyan mapasiring naman ako naman sa mga follow-up. Sige naman po ang kulit ko, taaram ko man po na sa tuya mga health workers. Kasi naghahalat naman po talaga sinda. Grabe ang esfuerzo sa pigibo may po, tatanganig ma-realizar sa po ini na, maitao sa tuyang mga health workers. Pero bako man po ini dakulaon na kantidad, sa dayot man sana. Pero at least igwa lamang po, duman sa talagang qualified na mga health workers ta. Iyo.
Anong projection, Sir Ryan, within the day or baka sa Lunes, tabi kung day matapos ngunyan? Go ahead. At most kayan kung ano yan, kung bako mo niya na aldaw, at most kayan is Monday. But we are working on it within this day na maitao. No? So diit man sa ng naalokar po sa tuya ng national government pag-abot po sa pagsasabi ng special risk allowance. Ayan, di tranquilo. First heard sa DCGB. O yan na, pwede nang iutang kay MP Light. Ayo po. So, talagang iyan man pigahalat. May tanganing sabi ko, matapos-tapos naman. Kasi dakol talaga ang nag-follow up. Dapat, nasasabutan di man po ang pangangiipo kang lambang saro. Kaso nga po, masabutan man lamang so prosesong pigaagihan kayan. Kasi medyo crucial din kaya ang prosesong pigaagihan kayan eh. Kasi dahil man iyan basta-basta lang na isi-certify ka na nagkapot kayan. May mga dokumentos pa pong pigahagad iyan. Tangani ng gad na mapatunay na talagang sutawo na nyaon dyan sa pag-care kaya na nag-positive na iyan na pasyente. Following that statement, Sir Ryan, pira, more or less, sa ideya mo lang, ang makaka-receiving mo niyan kung ma-release na, pira mga health workers sa Albay tabi, ang qualified tabi. Go ahead. Mga more or less, nasa 80 plus lang po na mga health workers sa SRA ang makaka-receive po. Opo. Gura no man, ang sa indang ma-receive, would it be uniform o man iba-iba susog sa klasifikasyon ka DOH? Bako po sa uniform kasi depende po yan sa number of days that you are physically present, rendering care, direct care duman po sa satuyang COVID positive. So kung halimbawa sa laog ni, kasi di ba ang sabi kang DOH, maximum of 5,000 per month ang pwedeng ma-receive kan sa rong health workers. Kunyan, kung nag-duty ka dyan sa rong aldaw o duwang aldaw sa laog ni sa rong bulan, ipo-prorate po sabi, i-divide yan by the number of days. Kasi ang allowed number of days per month is 22 days. So 5,000 divided by 22, so that is 200 plus, 227 to be exact. No? Ang per day. Yan. Ara mo si Ryan, tibad maputol kung maputol, maridayal tabi ko si Ryan pighimay-himay ta na, tatibad ang maluwas naman na isyo. Takita ba ko parareho o di nga sa ko 200 sana. Ano yun iyon na naman anong explikasyon tabi pa si Ryan? Ayun na nga po yung pigsabi ko, depende po iyan sa number of days na dapat direktamente kang presente na nagkikare ka duman sa COVID positive. Kung sa duty mo, halimbawa, kung ang sarong pasyenteng COVID positive na confined dyan sa imong hospital for about 14 days, no? Bako may go ba kayong shifting sa ibang mga health staff. Halimbawa, sa laog ning sarong 14 días, nasa duty ka sana na nagtao ka ng care dyan sa pasyente, tulong aldaw. So, tulong aldaw lang po times 227, yun lang po ang ma-receive mo. So, sa madaling sabi, to sum it up, the more na nag-duty ka, gulpi man sumako ko amo. Supposedly, araw kayan sabi. Pero bako man nga ni sa gabos na aldaw, igukitang positive sa pig-care. Diba? Kasi sa ibabaga, iti-refer na iyan, iti-transfer iyan sa higher level na hospital kasi kung talagang severe ang kaso. Iyo tabi. So arog pa lang So iyan tabi paabog na duma naman sa mga saro nga 2,000. Saro 3,000. Maporos iyan may maporos kaya. Ande ma-post dyan so dakula na ma-receive. Natural. So sa dayot ang ma-receive. Iyan ang ma-post kaya. Di sige. Baad ba putol ako maapod giraray tawag si Ryan pag naputol ako ha? Ngunya. Sige po. Dumang kita sa sabing may naghagada 500 pesos. Tanganing makarelease. Ano yan? Sige daw tabi, istoryahan daw tabi. Nagigiulog ako kaya na aligasyon na iyan na akusasyon na iyan na pigigibo po para sa Kuya Sir Pio. Kasi ang pigsasabi po duman nagahaga daw pong 500 tanganing maaprobahan da po. So, na makareceive ning ning hazard. Sabi ko nga po, dahil man kaipuhan iyan na darahon sa Manila tangaling maaprubahan. Kasi sa Manila na mismo nagpaluwas kang guidelines kung sisay talaga ang pwedeng matawan. Diba? Pero ang sa istoryang nakaabot po sa kuya, basis sa kuya pong pagkalap man sa balita, Kasi, siyempre, dahil man kita kayan matugot na araw na sa nakaiyan, di ba? So, ang nabalitaan ko po kaya, igwanin mga grupo ng empleyadong mga casual na tangani na sinda makareceive ka itong regular hazard under naman sa Magna Carta na benefit
kay puhan dapat iguan ng certificate of attestation ali sa DOH Central Office na mapatunay na ining mga empleyado na ini is a certified public health workers. Tangani na makareceive sinda kang regular hazard. So no di ining mga casuals na ini siguro dahil naman nakapaghalat-halat kasi ngunyan bagang panahon ng pandemya, medyo difficile man ang pagluluwas. No, so tangani na magpakuatulos ninda itong certificate, sinda siguro nagiristoryahan na mag-tip-in sinda tanganing may suguon sa nasinda na tawo, tanganing pamasahihan, taoning board and lodging, tanganing makuha na itong certification na ito sa DOA, tanganing ma-receive ninda so 1 year nindang hazard pay amounting to 28,000. Ayun. So, iyan ang tunay na istorya ka iyan. Yan. No, pero they po involved dyan ang management, they po involved dyan kami. Kundi volition and will po ini kayo ng mga empleyado na sinda-sinda mismo tabi ang nag-istoryahan kayan. Yan, opo. Kumbaga diskarte maninda iyan, tangani na mapadali. Makon mo man daw kung makaka-receive ka ng 28,000, di ba? Maski gaya dit maski nga naputol na So arog kay ni tabi, si Ryan naputol na. So arog kay ni ta igon nagbuto paano na impormasyon na ang naghagad 500 Sir na Ryan 500 nga ni tangani daang ma-release iyan na beneficious man tanganing ma-release opo an istorya pa no kay ni igwanin dapat na makuha sa mga casual na benepisyo hali sa Department of Health na para man sa inda ngunyan tanganing ma-release ito siyempre kay puhan igwanin mga dokumentos na makumplehan iproseso, malakaw. Ngunyan, mga kaswal na ini, ang mapadali, biriyo ang gayud or what, naghururon siguro si Ryan na, sige, mahanap kitang taong malakaw, kumbaga pa konsuelo ban, tig-500 man lamang, ta siyempre mapagalmabagang paglakaw kayan, ito so nagturo-chirip min tabi si Ryan. Oo, pero bako man na iyan eksaktong 530 kasi dakul nga ni po ining mga casual nga 30 or 35 na casual na nagururot-urot, kung pintaman nila piran magagastos pero sa pamasahe, pero sa board and lodging, diba? So kung pero sa natotalan nila ka ito ata ang divide nila among themselves. So, siguro naka-total 300 kada saro or 350 ang kada saro sa isa. Maski ako man nga ni, sabi ko, kung ako makaka-receive ka na 28,000 daw at 1,000, itao ko na, di ba? Tanganing mapadali sana. Now, hindi na magparahalat. Opo. And this is different sa SRA. Iba ining piga-apig ko ninda, piga-kiklaim nindang ining benefits kan makaswal. Yes po. Okay. Iyan na po, regular benefits na po, regular hazard na po yan, monthly, 25% of the salary po. Iyan na nare-receive ninda. Under po sa Magna Carta benefit. Kaya makisisay man po talagang gustong idalion niyan, amakon mo, bako lang iyan, one time, big time na tatawan ka. Kundi monthly kang, kung halimbawa ang salary mo is 7,000, 25% kayan, iyon ang hazard pay na marireceive mo bulan-bulan. Sa mga casual under the Magna Carta. Yes po. Opo. Maski sa regular na empleyado po na public health worker, Opo. under Magna Carta po may 25% na hazard pay na nare-receive. Yes. Now, per month. Na-release ito si Ryan sa mga casual. Ay, sus ko po. Mga maugmahon sa casual. Sabi ko nga sa inda, o kamo nagkurugma, ngunyan niya ako, nagluluwas ako niya ako, maraot na di man ako inbuilt sa iristoryahan. Nya igo lamang nagtroll sa imong 500. Ay, day man po tabi, day man bawal po iya. Sige tabi sa Ryan, kung ikaw ka pang gustong idagdag, lalong-lalo na ining sunaghalat kan special risk allowance, mainit-init na bareta, ma-release na anytime from now. Kung makuha na dyan sa bangko, go ahead tabi. Okay po. So mga health workers, tabi ito sa mga qualified mga health workers na makaka-receive kang SRA. So, gabos po na medyo, pigigi po mi po, tangani na maitao po ini sa Indo. And we are hoping na within the day or at most if by Monday, na ma-release po ini. Makikipag-coordinate lang po kami sa mga administrative officers po kang kanya-kanyang district hospitals na nakalaog po duman sa qualification can ma-receive RA. Yan, opo. Now, Sir Ryan, pardon my ignorance. Ano nga tabi so designation mo dyan? Tama kung masala so caption mi sa barit, agibuhon mi kang provincial health officer. Gabi ba? Ano nga ni so, kan mo dyan? Admin. Sao po. Supervising admin officer. Yan, supervising admin officer. SAO, okay, kan
Provincial Health Office Canal Bay. Sir Ryan, salamat din maray sa oras sa informasyon. Keep safe tabi. Thank you so much din po, tabi kita, Sir Pio. Okay, thank you so much mga tugang si Sir Ryan Altabano, ang Supervising Administrative Officer po kan Provincial Health Office